I Pau Pathen thilgon dungjui hintin, tuni khon jong Pathen in asei atipsa thina kiti thucheng chu tuni khon tupa sasang khat dinga i gol u, i chau, i nao u, i chapa u sasang hin atong molso in, Pathen thutep guilhunna khat, Pathen thilgon guilhunna khat, Pathen in atipsa asuhbulhit nikho, tuni kho hin thina chan gei alhung tan, mihem hina koiham apu jou lou dinga ipohnat soh kei diu ahi. Kei dia jong ama hi katupa ngel ngel ahin, khankho dol a tute ahin, chuteng jongle khankho dol a hepu eiti dinga lom tute ijat ham khat pi jong hi aum nan, amaho jong Pathen jalin adam jing nalai uvin, adam jing uvin. Hiho lah a chu tuni kho a i chapau jong hi khat ahin, ama vang tuni khon vang thina chan gei tute lah a ama hin ahin toh in, ijat tute um jongle i chapau hin tuni kho a athipa hin umlou eidalha pau hin, ihinkho man dan, ilunggel le ilungthim hi akhel lamdang in akidansah lheh jengin, mihem khat in he o, he pu, he no, he pa tia ngailut tah min ihin sah ahile, mi khat chun kouna ihin nei teng le hin ingainatna le ilungsetna, ihomtho dan hi ajat chom in, nu le pa jong chate he no, he pa ati louva le, anu le pa dinga chu kipana lhasam ahi. Hibanga hin tuni kho a jong i chapau hi khat ahin, kangailu mama in, ngailutna ahilouva le eima homtho jin in vang ima akibol thei poi. Hiche sasang hi hetman louva ahinkho bei ahin, mihem in kihe hen lang hile kigotna nasatah a kinei ding, kivengdoh ding ahi. Pathen in athi dinga eikoi u chu itia thi ding ham ti vang ihepouvin, ama vang mihem hi athi thei e ti vang ihesoh kei nauve. Ama vang itia ithi diu ham kihelou ahi jeh in, i chapau tuni khon ilhaso uvin ahi. Ama thi dan hi, ahung kipat dan hi neokhat iseidoh nom u chu, Moreh Kanan venga hi tuletua hi ama hi cheng ahin, anu le pa jong Pathen jalin adamin, ucha jong mi sagi ahiuvin, hiho lah hin ama hi aneo penpen ahin, chapang cha bou ahi nalaiyin, ahile hetman louva ol ol in tahsa dammona ahi neiyin, ama natna hi asunga hi tui aume ti hi doctor ho a kona kija ahin, hiche chu athoh lal jeh a chun atahsa chung jong tipeh dan ho, ahilouva le hinkho man dan jong kisuh talou, nom ji talou. Hijeh a hi akinaipi pen tia Moreh Hospital hiche muna hi kipuiya kilhut ahin. Ahile hichea chu kijana ama jong sotpi tahpi hospital muna jan thim jan noiya hitia chu a inkhote lamkaina a kigekhoa api. Ama jong doctor ho a kona a-oldom tai ti thu hung kija a, a in muna hin kilepui kit. A in mun ahung lhun le hitia chu abep bep ma um a, atahsa hi khatvei le sa a, khatvei le hitia chu votna, khatvei lum a, hitia chu kihal lele ahi, ol ol a hung kipan kit ji. Hijeh a hi avel a hospital mama chu kile lhut kit ji. Ahile chomkhat akiumpi le aphatai, a-oldom tai, hitia hi doctor ho a kona akimu jeh a chu hin kipuidoh kit. Hitia chu ina kiumpi kit ahin. Ina akiumpi jongle ina sotpi tah kiumpi louva avel a anatnan ahin phah kit ji ahi. Ama hi na loi loi a, dam loi loi, hospital kilhutna hin kipuidoh loi loi ti dan diu khat in aumin, Moreh Hospital jengse a jong hi thumvei lang akilhut manin, Hiche akilhut jou jouva hin alona ji umlou phat na hin Churachandpur langa apa toh kijen dingin ahung doh lhonin, Churachandpur a kona chun thupeh aum dungjuiyin Mizoram gam langa amaho hi transfer ache kit uvin, Mizoram gama jong ahung kijen dam lhon a chun doctor hon aphatai tia chu thulhutna ahin bol uvin, damsel a chun in muna Moreh khopi sung hi ahin jon kit lhonin, apa toh ahung kile kit lhonin, hitichun hinkho chu nomtah in akimangin, hetman louvin chomkhat jouva hin atahsa chu ahung chao kit tan. Ahile akinaipi pen akhopi hospital, Moreh hospital a chun akilhut kit in, hitichun sotpi tahpi hi akiumpi tai. Akiumpi kit in angai ngai in. Ahile chomkhat jouva ama jong hi doctor ho a kon aphatai ti akhet kit in a chun ahin kipuidoh kit in a in muna. In muna ahung kipuidoh ahin, hiche ahin ama jong hi alona ji um kit lou phat na hin Churachandpur lang mama a dinga hi transfer abol kit uvin, hiche a dinga hi apa toh hung kigo kit ahin. Hiche jong chu jani khu ngel ngel a chu, date 8 July 2025, hiche nikho a chu apa toh jingkal matah a hi Churachandpur lam jon dinga hi kijen dinga hung kipatdoh lhon ahin. Hijongle vangset umtah ti dingin, ahilouva Pathen thilgon dungjui jong hintin, jan pung 3 vel dunga chun ama hi ahinkho aum tapoi ti chu thu akijah in, lainat um lheh jengin, agache agache ngal hi ale kijen henlang, ahilouva le agache agache ngal hita le hospital sotpi tah kijen henlang, hitichun um le pha ahi. Ama vang ahungin, ahin vang hospital muna dei bangin alhung pon, akijen man pon, pung 3 vel dunga jan khovah ding kon lang pung 3 a athi tai ti thu akijah in, tuni kho in vuidoh dingin aumin, hahsatna tampi hi mimin ichunga alhun tenga akithoh jou poi. Tuni khon jong ichapau inaopau chunga alhungin, insung mite hahsa tah ahiuvin, apa jong auto tol ahin, genthei tah a kivah ahiuvin, ucha chapang sagi ahiuvin, anu le apa jong teh lam mano ahitan, ateh lhon tan, thalhah asam lang ahitan. Achapau kijenna a sum asen lai a genthei tah um. Amaho jong natna neocha cha hitia hi aum jing lai u ahi. Hahsa tah a khopem ahiuvin, tuni kho a lhiluna achunga alhun hi, anu le apa kana, a ute kana, a insung mi api le pu kana hi ngaingam ahipon, thiphung hung gin dan ngaingam ahipon, kipana ahilouva le nopna mitlhi along tapon, dana mitlhi joh in insunga vaihom in, lungngapna ding Pathen bou ibel uvin, Pathen jong ilhaset val tengle ihaimil leu jiuvin, hichan geiya chu lhasetna insunga alhung ahin. Katupa hi kapuna lheh jengin, eingaiyin kei jong akhamkhamin eingaiyin, ken jong kangaijin, tute lah a dinga jong khankhodol a tute khat ahin, kisinthei umpi pen khat loi jong ahin. A school kaina jong nasatah in aboiyin, ahinkho nasatah in aboiyin, ajo jona in thi chan gei alhung loin. Ahin vang, achaina asei khat hi, athi masanga ahoulimna hi, chapang ti dihlou hi, lungmonpi aum lheh in ahi. Kakithang-atpi lheh jing e hiche hi. Hepu, ahilouva le, sopite anu apa koma, ken vang thi ding kakicha poi, ajeh chu kathi a le vangam kalhun ding ahi, ati chu. Hiche nasatah a lungsung tongkha tah. Thi lungmonna nei puma thi ahi ti hi ichapau hi achunga itahlang uvin ihe uvin ahi. Mi tampin thi lungmonna anei poi. Chapang cha hijongle vangam ngaina ahet ahi. Pathen loupina amu ahi. Mihem hi ithi kon le ilungmit na thil tampipi akimu ji atiu chu. Alungmit na hi lhagao lama houpina jong nasatah chang jong hithei ahi. Chapang ahi jeh in, kamol ahi jeh in, adei bangin, agilna bangin vang aseidoh thei pon ahi. Hiche hi thi lungmonna anei jin, mihem hina a jong tahsan lalna kanei poi. Chapang cha ahin, khangdong cha ahin. Hiche jeh a hin Pathen joh ithangvah uvin. Nasatah a tuni kho hin hiche athina chung hijongle athusei doh hin tilkhouna nasatah eipen, insung mite jong nasatah in alungmong in, lungmonna lhamonna eipeuvin. Tahsa lam seh seh hi buipi ahipon, lhagao lam jong ana buipi in, eihon jong ihe uve. Hiche jeh a hin tuni khon jong insung mite eiho jouse in hahsatna gentheina hi tuni kho a seisei a, kaka a, buipipi ding hitalou ahi. Nam mite ho jong gel u hite. Thina chunga koiham akap lou ding, aboi lou ding, alhase lou ding. Amavang Pathen jong isuhmil liu kha diu hi Pathen tijatna ahi. Eiho tijatna jong ahi. Masang lai peh a hin, Buddha khang lai a hin, thusim khat na, nupi khat ana um e ti chu. Hiche nupi nu hin chapang meldei umtah khat hi ana nei jin, vet nom nom jong aum. Hiche acha chu akhon nan ahung thi tai ati chu ana. Hichu nupi nun acha lungdamsa chu aven a it behseh jingin, hitichun akapi, akapi jingin. Kapipi jongle akan tapon, ahilouva le acha thi chu agel thei mong mong talou jeh in. Hitichun amanu chu insah inlhanga alhai le, alhai le in. Acha lungdamsa chu mipi teho chu aban vetsah in. Hinlah koiman akithopi thei pon ahi. Koiman adamsah thei pon ahi. Hichun acha thisa chu akipoh in ama in muntin gamtin a akithopi ding ho le alhai le, alhai le jingin. Ahinna ding tohgon, ahinna dinga chu mi kithopi angai hi. Ahivang koiman akithopi thei pon, ahinsah thei pon ahi. Achaina chu ihung ti tam, upa khat in nupi nu koma chun aseiyin. Buddha koma che tan, chutile aman nacha thisa hi ahinsah kit thei ahi, atipeh chun nupi nu akipah behseh in, nupi nun jong kinepna dimset pumin Buddha kom chu ajonin, Buddha masanga chun abohkhop in, acha ahinsah kit dinga chun Buddha koma taona anei in ahi. Buddha in adonbut in aseiyin, ven, nacha hi kahinsah kit thei ahije. Hinlah hiche masang chun chen lang, athi khalou insunga kona ankam mu khat nahin lah a, kakom mama a nahin choi ding ahi, tin aseipeh ati chu ana. Athi khalou mong mong, insunga thina nei khalou te insunga nache ding, ankam mu khat nahin choi ding ahi, ati a asei chu ana. Nupi nu jong akipatdoh in, hitichun ankam mu insunga thina chang khalou te koi aum em ti ahol lele in, ankam mu aga lago in ahi. Amavang insunga hi avetna le thina nei khalou insung amu lou chu. Achena jouse thina nei, achena jouse athite, achena jouse thina tep kha hi soh keu hi. Hijeh a hi aman ankam mu chu choina ding lahna ding athei poi, ahung kilen Buddha koma hin, thina nei khalou insung kamu khapoi. Hiche jeh hin ankam mu jong kahin choi tapoi, ati chu ana. Buddha in, chuchu ahi, nang seh seh thina tohkha nahipon, mi jousen thina tohkha ahi, atipeh chu. Nupi nun jong, o, kei seh seh thina tohkha kahipon, midang in atohkha e ti hi ageldoh thei in, acha chu vuidoh ding ahin phal tai, ati chu ana. Hiche a hin isei nom u chu, tuni kho a thina chungchanga ikitilkhou nom u chu nam mite hon jong, i insunga thina alhun tenga ei seh seh chunga lhung ahipon, midang chunga lhung ahi. Pathen thilgon hi eima thilgon ahipoi, hiti hi hetthem ngai u hi. Hiche ho isan thei ngai u hi. Bible in aseiyin, Matthew langin ipi asei em? Mithipa chu kahih un, lung jong lunghempi dauvin, Amavang avahmangpa ding chun lhasetah in kap uvin ati. Mithi chu kapi lou ding tina hilou. Mithi ho sanga akhoh joi, lhagao mangthai ho ding joh akhoh joi ati. Koiham acha thi a kap lou ding, anao thi a, apa thi a kap lou ding koiham? Bible in kap hih uvin hiche chu aseina ahipoi, aman asei nom hi. Mithi ho sang sanga lhagao mangthai ho hi athupi dan ana tekah joh ahi. Ajeh chu mithi ho chu tahsa a melmu lou ding ahitauvin, thi jongle lhagao lama hing ding ahi, ati chu Pathen loupina chang hen lang. Amavang lhagao va thi ho chu atahsa mang ding thi diu, lhagao hinkho thi tha diu, tonsot a thi diu ahi ati. Hiche chu ahi akikhehna. Chuteng jongle Thuphon lang chu vetna le bung 21 chang 4 in, amit uva kona amitlhi jouseu atheh holpeh ding, thina umtalou ding, lunghemna le kana, thohgimna jong umtalou hel ding, ajeh chu thil machasengse chu kitol mangsa ahitai, ati chu na. Khonung kinepna thudol inei uvin ahi. Tuni khoa ichapa uvin eidalha ta jong ule, ichanu uvin eidalha ta jong ule, ipa uvin, ipi uvin eidalha ta jong ule, khonung kinepna tahsan chaten lentah inei uvin tonsot a hin diu ahi. Tahsa thi ta jongle, lhagao a hin diu ahi ti hi Bible in athutepsah ahi. Bible in aseisah ahi. John bung 11 chang 25 in Jesun ajah, keima thokitna le hinna kahin, keima eitahsan chu thi jongle hing ding ahi, ati chu na. Corinth thot bung 15 lang chu vetna le hin, Bible chang chu isim suhsah le hin, thi lungmonna, tahsan chate ikinepna lentah, ithi tau hijongle, khonunga kinepna lentah eipeh dan u, Corinth in eihil u chu. Mi abang khat in, mithi ho kaithouva iti uma, chule itobang tahsa vou poa kikaithou diu ham, tinte, lungthim bei nangin muchi natu chu athi loule akehdoh ngaipoi. Nangin natu chu khonunga hung khangdoh aphung lhingset chu ahipon, suhlou chang hihen, muchi dang hijongle, muchi chang maimai natu lut ahibouve. Pathen in adei banga tahsa asempeh a, amuchi jat dungjui cha tahsa apeh ahibouve. Tahsa pheh a hing jouse, tahsa pheh jong akibang poi. Mihem a achomin, gancha tahsa pheh achomin, vaichate tahsa pheh achomin, nga ho achom e. Van tahsa ho aumin, leiset tahsa ho jong aume. Ahinla vana ho loupina achomin, leiset a ho jong achomin ahi. Nisa loupina achomin, lha loupina achomin, ahsite loupina jong achome. Ahsi khat loupina jong, ahsi dang khat sangin achomin ahi. Athi ho thokit jong hitobang chu hiding ahi. Mon mang thei a kivuilut ahin, mon mang theilouva kikaithou ding ahi. Jum le ja thoh a kivuilut ahin, loupina kikaithou ding ahi. Lungdamsa kivuilut ahin, thahat tah a kikaithou ding ahi. Tahsa vou poa kivuilut ahin, lhagao tahsa vou poa kikaithou ding ahi. Chule Pathen lekhabu a hitobang hin, mihem masa Adam chu tahsa hing khat ahidoh in, Adam nina pa vang lhagao cho hing ahi akiti. Amasa chu lhagao vou ahipon, tahsa vou joh ahin, abana chu lhagao vou ahi. Mihem masa chu leiset leivuiya kon ahin, mihem nina pa vang vana kon ahi. Leivuiya chengse chu leivuiya konpa tobang ahiuvin, vana chengse chu vana konpa tobang ahiuve. Leivuiya konpa lim ilo bang uva, vana konpa lim jong ilo cheh diu ahi. Hiche hi kasei ahi sopite. Tahsa pheh le thisan in Pathen lenggam alo thei pon, mon mang thei in jong mon mang theilou alo thei poi. Ven, thuguh kaseipeh ui. Ibonchauva ina imut milsoh lou diu, ibonchauva sumkon gin nukhah pena chu mitphet kah hai khat sunga ikikheldoh soh diu ahi. Ijeh inem itile, sumkon hung ging ding, chule mithi ho mon mang theilou dia kikaithou diu, eiho jong ikikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu mon mang thei hin mon mang theilou akivon a, thi thei hin thi theilou chu akivon ding ahi. Hitia chu mon mang thei hin mon mang theilou chu akivon a, thi thei hin thi theilou chu akivon tengle, Pathen lekhabu a kisun chu, kisun thu cheng, hiche chu Jonan thina avalhlum tai. Vo thina, najona hoiba ham? Vo thina hoiba ham, namidenna, kiti chu guilhung ding ahi. Thina midenna chu chonset ahin, chonset thahatna danthu ahi. I Pakaiyu Jesu Christa jal a jona eipeuva Pathen chu thangvah in umhen na. Hiche jeh chun kasopi dettah te ho, dettah in suhleng hoi hilouvin pang un. Pakai hinkho a natoh jouse chu panna bei ahilou nahet jeh uvin, phat jousen Pakai kin bolnan thalheng jing jeng uvin ati hi. Pathen loupina chang hen lang. Isopipau, itupau thita jongle, ama in jong asei chu la, tuni kho a, thi ding kakicha poi, thi lungmonna kanei e, kathi a le van gam a kache ding ahi ati e, tuni kho a. Bible in jong tahsan chate chu van gam a che ding ahi tin ahil uvin. Isopipau hi van a khatvei tin akimuto diu ahi. Tupa Sasang, chapa Sasang in jong, nangin jong Pathen komin insung mite hin taopeh in lang, nanu napa, napi, napu, na u nanaote lungmonna lhamonna anei theina diuvin Pathen koma hin taopeh in lang. Van Jerusalem nom a chun, hintuina longna mun a chun, na insung mite ana ngah in lang. Lhagao va pengthahna aneina diuvin ana taopeh in lang. Lhagao va khatvei tin le van vo va tho va, lhagao va hing dingin, na insung mite sochatna dingin Pathen koma taona hin manpeh in lang. Hiti chun khatvei tenga le na insung mite ana lamto dingin, Pakai le avantil te lah chun nang jong hung lhah in lang. Na insung mite ana ngah jingin. Nam mite hon achaina a, isopiteu insung thina a condition u hi ahah lheh jingin, insung genthei tah ahiuvin. Tuni khon thinan alhung kit in, kithopi dan jat chom chom ama dinga, ama le insung mite dinga ipanlahna thei diu, tha le jung, sum le pai a, silsana dangka sang tampi tah ngaipoi, ijo khamkham uva kithopi thei thei in kithopi u hitin, inam miteu ikingailut dan kivetsah to hitin, inam miteuvin khat le khat ikiho dan u ngailut dan kivetsah u hitin, nam sunga ikithokhom dan thu ho kaja in, khat le khat ikihu dan thu, ikingailut dan ho jong kaja jingin, hijeh hin kinepna lentah neipum le, challenge lentah neipum le, nam mite a dinga, nam mite chunga kinepna lentah neipum a, tuni khon jong kahung tauvin. Eihon jong cheng khat cheng ni cheng chai hon le, isopiteu insunga hin seplut u hitin, kithopi u hite. GPay number ahin, hilai a hung kipe a jong hin, ijo khamkham uva sum le pai tahsa melin gache thei tahih jongleuvin, kithopi thei thei in kithopi u hitin, nang le kei insunga ahung lhun tenga jongle, midang insunga alhun tenga hijongle, nam khat thakhat ban thakhat ihinauva kithokhomna kipeto u hitin, isopiteu insung athina chung, alunghemna chung uva, nang le keijin imacha bol thei neipon, ingailutna hi insung mite vetsah u hitin, ingailutna, ichapau ihomthonau vetsah u hitin. O, inam sung hi khantou dan, inam sung khantouna le kingailutna um dan vetsah u hitin. Khat le khat kihoto dingin Pakai minin ikitem uvin, ijona thei chan uva, ipanna thei chan uva hung pang jing u hite. Angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.